makan nasi goreng di restoran. Ayo, ini tampilannya seperti ini guys, di salah satu restoran di Kota Lutsumawe. Ya, nasi gorengnya sih sepertinya enak. Kita coba saja guys. Kita coba. Enak sih, tapi ya bukan selera saya banget sih. Tapi ya lumayan lah untuk nikmati untuk makan malam. Makan lagi ya. Ya lumayan sih, lumayan enak untuk harga yang segitu. Oke deh. Ini tampilannya.